Tabuksen, tansi ko ba jaga mo? Dimsagar. Dimsagar beralai tonglayo. Mana sini kok ba hingke tokti sagar. Dimsagar haja. Mana agi obo sa raja da phar. Sa phar ga sido obo saimaliya. Tini kisa beralai mene. Ber pai sing pun bahan me mai sai lai hotel ha bai sabo sing me bak berai pun bahan me mai sai nai bai mai chabai khai ko museum thangi berai nai sabo sing ma join nai pun bahan me mai sai na photo sini nam ro kol kha jang nam ri na description man nai next time bo chance man nai sing me bak sa Dimsagar berai pun bahan me mai sai na ne Ora khana mane a tongo hni khana wa 940 kol ta tongo hni khana wa pukiri wa tama a bu mung nga ka ani mung rok nga ka katala rok tongo hni khana wa katala ga rok tongo hni khana wa jaga Mai rok sela jaga busun rok ti sai tongbai kha no rok nugui mana na report tangui tongna angge ngitu 1 minute ta kata he danger photo no rok nung mana ro himjete je nanya musu nai ma nai ko sijak tongwa ora abetara bo mam pho pukhiri wa ta khum mo tong ba hebo tin ta khum sela jaga ongkholi ya jaga Tibo na je tibo sing nai chok krang sing i chongwa gana gini ngi kisa nokok tongwa hepono no ro phai berai ma no belai tong no ba sip se ni ta ni sijak nai nya jora Pukhiri bo koto mano khub tongo tok norok berai mano borok ke berai sing berai kisa selajak tongkha ani logi borok phaijak pun bahan me mai chari bong nang berai ri chono wa bini youtube channel nara support khaidi kai bong nai saba kharap khai da youtube channel lo ta pok di do Ani YouTube channel lo norok saba kharap khai de kisa kosto khaiye Ora kisi sa wate lo wakati hamna bagi om kisa phugui de kha ora i ko dustbin ok tongo norok use khai dipo boga masa khalanga haipun bau ora bathage asana pho masarang